Domu ma tu gondang somba. Mauliate amang. Pandohan ni na matua, binuat ma tano liat mambahen panguhatan. Molo laho tu toru na godang, boluson ma pandumaan. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hita tumpahon ni Amanta na martua Debata. Bahen ma amang gondang mangaliat i, mangaliat ma hita tolu hali. Jolo ma suhut, mangihut ma hami angka dongan tubu. Mauliate ma amang pande nami. Asa pandohan ni na matua, binuat ma malo, mambahen batahi ni pamaraing. Molo sauduran na marhahamaranggi, marhite angka tangiang, baenon ni Tuhanta do antong angka ulaon na manjadi. Alani i ma, amang pande nami, asa patuduk hami jo di hasadon nami angka na marhahamaranggi. Pomparan ni ompung nami Raja Hasibuan dohot di hahadoli Sitompul. Songon i ma nang di pinompar ni Guru Maloksa siopat pusoran. Asa marsisiuksiukan tu hami amang pande nami. Baen ma na uli angka na denggan i amang, marsisiuksiukan hita. Di jolo suhut. Ya. Siukan. Marsisiuksiukan. Sai ra na maradat nantoari hita. Ison ma hamu suhut. Ro ma hami angka dongan tubu maniuk-niuk hamu. I do na marsisiuk-siuk patuduhon di angka sadaonta. Amang pande nami, dapothon, asa ro hami. Baen ma amang. Ia. Di hita suhut marga Hasibuan nang di hahadoli Sitompul na marhahamaranggi pomparan ni Raja Hasibuan dohot di pomparan ni Guru Maloksa siopat pusoran. Nangkining di angka hasadaonta i nunga tapatuduhon marhite na marsisiuk-siukan hita. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna na marlas ni roha di ari na uli apala di bulan na denggan on. Songon i ma nang di ompung doli dohot di ompung boru. Martamba angka na uli angka na denggan marhite angka tamba bilang-bilang di hita di pomparan ni ompunta i Raja Hasibuan. I ma marhite naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon sian Tuhanta marhite naposona, i ma anak dohot boru ni huria i, marhite naung hot ripe amang tua dohot inang tua dison. Tamba ma bilang-bilang di hita pomparan ni ompunta Raja Hasibuan i. Tamba ma nang angka las ni roha tu angka ari na mangihut tumpahon ni Amanta na martua Debata. Alani i ma apala di ari na uli di bulan na denggan on, di naung ojak parsaripeon nasida. Songon i ma nang di hamuna angka natua-tuana, nang di hami pe angka anggi dolimuna. Na jolo tingki metmet pe amang tua on, dimeme ompung boru do dohot ompung doli ate. Asa maminta jala masu-masu Tuhanta. Nuaeng pe Patuduhononta do meme angka na uli angka na denggan i, asa martamba angka pasupasu tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on di amang tua dohot inang tua. Jumolo ma annon hamu na suhut, mangihut ma hami angka anggi dolimuna, nang di na mardongan tubu Hasibuan, anggi dolimuna hami pomparan ni Guru Mangaloksa. Songon i ma, tu jolo ma inang tua dohot bapatua. Oke, ma, songon i ma. Parjolo ma annon. Jolo, olo, ale, jolo masuk ma jo tu halak i, Ompung. Jolo masuk ma. Amang pande nami. Naeng patupaon nami ma dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata marhite angka ulaon na marmeme di angka ianakhon nami. Baen ma amang na uli na denggan na i. Dapot ho ma. Songon i ma di amang tua dohot inang tua, bege jo amang tua. Songon i ma nang di ompung doli dohot di ompung boru. Molo songon i pe na boi tarpataridahon hami parbue ni angka las ni rohanami di ulaonta sadari on, palias ma tois dohot holit ate ompung. Sugari di atas ni na boi baenonnami, baenonnami do boha ma asa las rohanta tarida nang di angka hasauranta i. Anggiat ma dalanta martangiang ma i tu Amanta na martua Debata. Ia songon ni pandohan ni na matua, ansim ma ia tu sira, tonggi ma nang tu gula. Asa mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Las roha ni badanmu, las ma nang roha ni partondionmuna ate bapatua dohot inang tua. Songon i ma di ompung boru ate, penggeng saur matua ma hamu ompung boru, songon i ma nang di ompung doli. Boha bapa, dos rohanta? Nga, sada hata ma hita ate. Jambor di angka na uli angka na denggan i. Songon i ma, asa pandohan ni na matua pinantikhon husuk tu julu ni tapian. Tu dia amang tua dohot inang tua mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Jadi amang pande nami, nga manggora hami nangkining di angka pamoruon nami, boru Hasibuan, bere ibebere ni Hasibuan, boru ni Sitompul, songon i ma nang bere ibebere ni Sitompul, dohot di boru ni pomparan ni Guru Mangaloksa siompat pusoran. Asa hupasahat hami jo di angka pangidoan ni angka pamoruon nami angka na burju on. Amang, lean hamu jo partingkian ate, unang jo tu sitiotio hasahatanna i. Songon i ma nang di hamuna angka pamoruon nami boru Hasibuan, bere ibebere ni Hasibuan, songon i ma nang Boru bere ibebere ni Sitompul. Boru bere ibebere ni pomparan ni Guru Mangalok sasiopat pusoran. Andorang so tapasahat, tapinta sitiotio hasahatanna i angka amangboru, angka na burju, angka na basa. Uli angka i partingkian on tu hamuna. Dos ma rohamuna angka na marpariban. Na amangboru. Gabe jala horas, mauliate ma di Tuhan. Di ari na uli na denggan on, gok las ni roha hita, tarlumobi ma hami di angka pamoruonmuna, di na tamba bilangbilang jala naung manjalo pasupasu pardongan saripeon laenami sian bagas joro ni Tuhan i. Angka amang, dison ro hami di angka gellengmuna. Pola do mangaliat. Jadi asa mangaliat gabe hami, mangaliat horas, amang parmusiknami. Amang parmusiknami. Gabe, gabe, Mang, gabe, gabe. Pargellengonmuna. Rap do rohanami nian, sabisabianmuna hami angka gellengmuna on, alai mambereng tingki angka amang, dilala hami, dilala rohanami, di las ni rohanami, tapatuduhon ate las ni rohanami tu hulahula-nami. Alai nata pe so sadia, angka amang, jala palap hata hami. Molo pe so boi huganupi hami hamu, angka amang simatua, inang simatua, ba pagomos hamu ma martangiang, asa anggiat pari na mangihut dapotan angka pagapaga na lomak hami angka pargellengonmuna on, boi hupasangap hami hamu. Songon i ma di angka eleknami tu hamu, amang. Jadi, amang na malonami, di na patuduhon las ni rohanami hami, baen damang ma jolo musik na hombar tusi, mauliate. gaja do tu pat ni horang. Molo hami angka hulahulamuna on, Raja Hasibuan dohot di pomparan ni Guru Maloksa siopat pusoran on, hulahula na mansai burju do hami jala girgir mamasumasu. Anak ni raja jala na pantas marroha. Alani i ma angka pamoruonnami, angka na burju, angka na basa. Nunga dipataridahon hamuna parbue ni angka holongmuna laho pasangaphon raja ni hulahulamuna. Nunga las roha ni badanami, las nang roha ni partondionnami. Angka amangboru na burju, di ho angka namboru na burju. Anggiat ma manumpak jala masumasu Tuhanta. Molo tung pe berupa utusan hami ro manabenabe hamuna angka amangborunami, songon i nang di angka namborunami. Las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni partondionmu. Sidok boti ma hami amangboru dohot di angka namborunami. Amang pandenami, asa borhat hami manabenabe angka pamoruonnami angka na burju on. Baen ma amang na hombar tusi. Berapa perwakilan pe unang pola sude. Ate angka inong da. Baen ma, baen ma. Iya. Angka amangboru do hami tu Tuhanta. Anggiat jumpang songon pandohan ni na matua, langit ma disi majujung, tano on ma sidegeon. Marhite tangiangnami manumpak jala masumasu ma Tuhanta. Sude ma hamu pamoruonnami saur ma bulung, ditongos Debata ma di hamu silas ni roha, songon i nang angka hagabeon. Dos ma rohanta angka amangboru dohot ni amangboru, tapinta ma sitiotio hasahatanna i. Amang pandenami, didok na matua. Gabe, gabe, amang. Tinahu mual tio, binahen tu pangohatan. Baen ma amang sitiotio, padum ma tu hasahatan. Hasibuan. Dison hamu annon, ala manjou nama hita di hulahula na niambangan Raja i Situmorang dohot di angka uduranna saluhutna. Di jolo ma hamu annon manomunomu. Ate, songon i ma nang di hita suhut, baris ma hita dison, songon i ma nang na maranggi hita, pomparan ni ompunta Raja Hasibuan, nang di hami pe anggi dolimuna, pomparan ni Guru Mangaloksa siopat pusoran. Songon i ma. Borunami, dison hamu. Rajanami, raja ni hulahula, Raja i Situmorang dohot di angka uduranna saluhutna. Rajanami, raja ni hulahula, di hami angka pargellengonmu, di angka las ni rohanami, nunga hupatuduhon hami be apala di bagasan ombas on. Nunga singkop be sian hami. On pe nuaeng, hupasahat hami ma partingkian on, naeng manjou ma hami di hamuna raja ni hulahulanami, raja i hulahula na niambangan Raja i Situmorang. On pe hulean hami ma jo partingkian on manggora di uduran ni raja i. Mauliate ma. Sibolga di tano marhahamaranggi, pomparan ni Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Di boru, bere, ibeberenami. Dongan sahuta, pariban dohot aleale. Ubomi ma di sangapmuna saluhutna si raja ni hula-hula nami. Marhite bona ni ari nami raja i Samosir, bona tulang raja i Sinaga, tulang raja i Sinaga, hula-hula pangarapan raja i Manullang, tulang na robot raja i Sihombing, hula-hula na marhahamaranggi raja i Manurung, raja i Bagariang, raja i Nainggolan, raja i Sihombing dohot raja i Jawa. Nunga ro joujou ni amangboru nami. Dison ma hita marnatampak. Di jolo partogi, di pudi pargomgom, pandohan ni angka na matua. Manjou ma hami annon di hula-hula nami, simatua nami, jalo tintin marangkup, raja i Sigalingging, songon i ma nang di bona tulang, bona ni ari, hula-hula na marhahamaranggi, sahat di angka hula-hula naposo. Asa sian Sibolga, lumobi di hita na marhahamaranggi na dapothon hami di huta on. Asa rap masuk ma hita. Laos songon i ma dohot di hula-hula nami saluhutna mamungka sian bona ni ari sahat tu hula-hula naposo nang na marhahamaranggi. Wah, nga dos hata nga masuk asa boi, asa di jolonta do. Boha amangboru? Molo hami nga rade raja nami, nga boi tapinta. Olo, dison do. Ya, ro ma. Iya. Songon na biasa i ma. Amang pande nami. Nga hujou hami di angka haroro ni raja ni hula-hula nami, hula-hula na niambangan raja i Situmorang dohot di angka uduranna. Baen ma na uli na denggan na hombar tusi amang. Horas ma di hamu raja ni hula-hula nami. Gabe di hamuna raja ni amangborunami marga Hasibuan. Nunga rinding be hami dison sian hami hulahulamuna marga Sigalingging. Jadi songon i ma di hita marga Sigalingging, sijalo tintin marangkup di berenta di bagasan partingkian on, nang songon i ma pomparan ni ompungta Raja Sitempang, Sigalingging, Sitanggang, Sidauruk, Manihuruk, dohot pomparan ni Raja Naiambaton, boru, bere, ibebere na adong di luat on, sesuai dohot joujou ni raja ni amangborunta marga Hasibuan, asa rap ma hita mandapothon pogu ni alaman nasida. Nang songon i ma di tulangnami Sianturi dohot saluhutna di nasa hulahulanami naung hadir di bagasan partingkian on, rap rinding ma hita mandapothon alaman ni raja ni amangborunta marga Hasibuan. Songon i ma nang di bona tulangnami, Raja i Pasaribu, manggora ma hamu rajanami, asa rap sauduran on di simatuanami, hulahulanami tintin marangkup. Ai di hamu rajanami, ai si raja i. Oh, partingkian on, hupasahat hami tu hamu rajanami. Manggora. Nga, oh, mauliate. Songon i ma nang di bona ni arinami, Raja i Lubis Tanjung. Manggora ma hamu angka tulang, ompung doli. Di uduranmuna, nga isi raja i nuaeng. Mauliate ma. Tulangnami Siagian. Hulahula ni amongnami, oh, mauliate angka tulang. Hulahula ni amongnami, hulahula ni bapa Siregar Pardosi, non partingkian on hulean hami tu hamu tulang. Mik on, asa manggora di uduran ni raja i. Nga isi hamu angka tulang. Bah. Nga isi raja i, oh, mauliate, mauliate tulang, bah. Songon i ma nang di hulahula na martinodohon Pasaribu, Sirait, Butarbutar, Lumban Gaol, Sipahutar. Songon i ma nang di hulahula ni hulahula naposo, Sipayung, Sijabat, na hugoari nangkin i holan panjou dope angka rajanami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, manggora di angka uduranmuna. Raja i Pasaribu, hulahula na martinodohon Sirait, Butarbutar, Lumban Gaol, nang isi ma sude rajanami ate, manggora di angka sangapna. Songon i ma. Amang pandenami, di angka simatuanami, songon i nang tulang, bona tulang, bona ni ari, hulahula na marhahamaranggi, sahat ro di angka hulahula naposo. Nga riris jala lolo hujou sian on. Alani naeng borhat hami manomunomu. Baen ma na hombar tusi, amang. Santabi satongkin jo, amang suhutnami, hugorahon hami ate. Baen ma, amang, dapothon ma. Mauliate ma di holong ni Inang. Alai marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami Inang, las ma rohami Inang na lintang. Mengkel ma ho Inang, mengkel ma ho Inang di hatuaonmi. Inang na uli lagu, Inang na uli basa, mauliate ma. Ai ndang na hona ho Inang, manang maduma ho laho bohanmi. Alai marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami Inang, las ma rohami Inang, Inang na uli lagu. Mengkel ma ho Inang, mengkel ma ho Inang di hatuaonmi. Ma ho Inang, mengkel ma ho Inang di hatuaonmi. Di hatuaonmi. I do. Ibaen ma sada nai. Ibaen ma sada nai. Unang gantung-gantung, sada dua. Songon bintang di langit, pinompar ni dao puli, torop maribur anak dohot boru, dao na marsangap i. Sude angka na tulang i sisada roha, rap dohot paniaran i. Burju sude, burju do i marbere, songon i dohot nantulang i. Nada huma tutu ndang martulang. Molo marsianjuanjua, ai lobi songon damang parsinuan hamu angka da tulang i. Marsomba hami ro sampulu jari-jari, unduk rap simanjujung on. Tu hamu tulang, molo adong na sala, ajari hami beremu. Ndang adong lubang jala anak do nang rere. Ama do tulang jala anak do nang bere. Ama do tulang manjunjung on. Tu hamu tulang, molo adong na sala, ajari hami berem on. Asa tarpasupasu dapotan ngolungolu, ganjang ma umurmu, tulang na uli lagu. I do. Hita di pogu ni alaman na marampang na manjual on, parantaran ni anak, parantaran ni boru, parimbasan ni anak, parimbasan ni boru. Hundul hita di amang tu tian na panggabean parhorasan di hita tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di ari na uli na pada bulan na denggan on raja nami, di naung ojak parsaripeon ni ianakhon nami na gabe helamuna dohot boru ni raja i na gabe parumaen nami. Nuaeng di angka adat dohot ruhutna. Dison ro hami mandapothon hamu raja ni hulahula nami. Adong do hupatupa hami dison raja nami songon tudutudu ni sipanganon. Balga pe so pujion, metmet pe so hataon raja nami. Palias ma na mangulahon tois. Molo mangkolit hami angka gellengmon, sai ganda ma na hinolit asa tu angka ari na mangihut on lumet umbalga sian on patupaon nami. Dalan nami laho pasangaphon hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Asa dohonon ma songon pandohan ni situatua, bagot ma na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hamu raja ni hulahula nami na manjalo, hipas nangkin hami angka pargellengmuna na pasahathon. Sidok boti ma hami raja nami. Tajalang. Bah, buat hamu tuson sulang i. Oh, bah. Santabi da amang sekretaris nami. Mauliate ma. Jadi borhat hita. Nyon. Oke. Goarna Dengke Simudurudur. Na marlapatan do tong i, asa hudolop pe hamu udur tu toruan tong udur. Jala dengke on muse digoari do on dengke tio. Ia tu dolok pe hamu dapotan angka jampalan na lomak ma. Tu toruan dapotan mual na tio tu joloan ni ari on. Dengke on antong dengke saut. Saut ma angka na uli, saut ma angka na denggan tu joloan ni ari on, tumpahon ni Tuhanta na martua Debata. Alani sidohonon nami, ba sititi ma sigompangi, golang pangarahutna. Molo songon on pe di hela nami, di boru nami, na boi tarpatupa hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalang. Ya. Molo tung adong parsolam, parsubang di tongatonga ni alaman on, asa dikonfirmasi ma tu hami, adong do mambagi. Idia ito si Edi, tuson ma hamu asa tor standby dison. Songon i ma di hamu raja i nuaeng, di angka amangboru. Betul. Mauliate ma di Tuhanta i. Mauliate ma nang di punguanta na marlas ni roha di bagasan manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on. Di tingki on bere, di naung ojak ho, naung mardongan saripe, i ma naung dipasupasu Tuhanta i ho marhitehon naposona i. Dison ro do hami tulangmu dohot angka nantulangmu. Huboan hami do indahan las, asa las ma roha ni badanmu, las nang roha ni partondionmu manjangkon di pardongan saripeonmi. Di atas ni indahan las i hupatupa hami do dengke simudurudur. Tangiang nami ma i tu Amanta Debata asa anggiat tu joloan ni ari on mudurudur ho tu dolok nang tu toruan pe. Dengke na mokmok na hupatupa hami, mokmok ma ho bere, hamu na dua manganhon sipanganon na hupatupa hami. Ditambai Tuhanta ma di hamuna dengke sitiotio na hupasahat hami, asa tio ma mual, tio mual muse na gabe inumonmuna tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta. Antong asi ma roha ni Amanta Debata, sipanganon na hupatupa hami on, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni partondionmu. Asa tarida ma songon na nidok ni natuatua na mandok, asa tintin, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean, horas ma hamuna berenami na manganhon sipanganon na hupatupa hami on, horas ma nang hami angka tulangmu na patupahon. Adong dope na so dapotan indahan, asa huboto hami ma kondisihon. Mauliate ma. Nunga singkop be sian hami, hupasahat hami ma tu hamu tu raja i Hasibuan. Ia. Pasahat dengke di ari pangolihon. Anggiat ma dengke torop mangudurhon on, mangudurhon anak, mangudurhon boru di perkawinanmuna. Lam tu sehatna hamuna, lam tu dengganna angka rejeki tu angka ari. Suhut Hasibuan ate. Molo pe songon on na tarpatupa tulangmu, las ma rohamuna, las ma roha ni tondimuna. I ma hata sian ahu, ditambai annon pe muse. Oke. Marjalang ma hita. Ia, amang inang, adong dope na so dapotan indahan, setor murata kondisihon, nga hira singkop. Sok hamu amang boru. Sabola nga singkop. Adong dope isi. Nga singkop. Sabola nga singkop. Hira-hira nga singkop disi. Sabola toruan nga singkop. Oke. Hundul ma hamu amang inang. Muse. Tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang, mauliate situtu rohanami di Ho. Di siala dipangkalalo hami sude denggan ni basam na nilehonmu di hami, na mangarorot hami di bagasan parngoluonnami, jala mangalean angka balanjo pardagingon dohot partondion. Mauliate ma tongtong rohanami di Ho ale Amang. Tangkas diboto Ho na pungu on, naeng mangalap gogo ma hami Amang marhitehite sipanganon on. Dipatupa hasuhutonnami marga Hasibuan. Di na marsiala ma i ale Amang na basa. Opat. Ia. Opat nai coba. Opat nai indahan dison, inang. Opat. Inang. Inang na di parhobasan. O inang. Boru Hasibuan. Indahan dope dison, indahan. Boru Sipapusoran, baen hamu sarihon hamu. Indahan dison opat nai, baen hamu jo. Harotas tor dilehon jo, harotas. Tu Sabola on. Ompu Ratna Sinaga. Ompu Ratna Sinaga. Na ito, na ito. Pinggan panganan tu Ompu Tulus Lumban Gaol. Ia. Ompu Tulus Lumban Gaol. Langsung dapoton hami ma di hata huas ni sipanganon. Bagi ma sayur i Regar. Lean i ma Regar. Mardalan ma parbabo manopi-nopi robean. Horas ma hamu amanta raja dohot inanta soripada manganhon sipanganon na hupatupa hami. Hipasna hami bona suhut na patupa on. Martua ma mangan. Martin Tamba. Amangboru Situmorang. Oh ya. Parsubang tu parboru nga dipasahat ninna nangkin disi. Ndang sude dope amangboru parsubang, idia ito si Edi. Amangboru Situmorang. Ito boru Hombing, hurang dope parsubang i. Pinggan panganan tu namboru nami. Hurang parsubang dope, ndang tu parboru dope, piga-piga nai. Piga nai inang? Hah? Lima nai. Lima nai ninna tu parboru on. Hurang dope na tapasahat i ninna nangkin. Adong dope hita na so dapotan. Nga dia? Aha on? Ah. Tu iboto nami. Oh, i do. Boru nami, Bibir Pro. Dompahon ma buat sayur i lae Anturi. Dompahon tu angka hulahulanta on. Piring pe boi do. Sayur i tu angka hulahulanta on, pasahat ma. Malo ma hamu. Dia ma na boi na mapasigop-sigop. Oh, olo, olo. Parsolam dope manang piga-piga nai tuson. Onom nai ma. Mauliate. Ah, jadi. Oh iya, tu parkibot, di hita na mora panaluan. Parkibot tapi parmusik. Asa tangi, ate. Pinggan panganan. Tu parmusik on dope hape. Pinau. Ya, like, abang Niko, pinggan panganan tu na mora pinau. Ndang dapotan nasida. Ya, i do. Langsung. Alai mulak ma piring annon da. Baen jo, di ahu parmusik nami, ala naeng manjalang hasuhuton ma hami, suka-sukamu Tuhan. Gabe. Oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Horas. Anak dohot boru ni huria i sian tonga jorona. Di amang Hasibuan, nunga tamba be tua i ho. Las roham ate. Saleleng na on sahitmu, siangkanganmu ndang marhasohotan dope. Alai nunga igoki Tuhanta marhitehite na ojak di bagasan sadari on. Tamba ma tua i ho ate. Las ma roham ate pariban. Nah, songon i ma nang di inang. Jadi sada basabasa ni Tuhan. Ingkon las do rohanta, tamauliatehon ma i tu Tuhan. Hami sebagai mewakili sian PSP, hita do na patupahon, jala tu hita do saluhutna, nga taboto sadia balgana. Alai na pasti donganmuna saulaon parhalado, sisada tangiang do tu Tuhanta pardenggan basa, asa anggiat ianakta on gabe keluarga na berbahagia on di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Sai anggiat ma sioloi ajar dohot mangoloi saluhutna poda na sian Tuhanta, asa boi i gabe ojak di pardalanan ni keluargana. Molo tung pe annon hupasahat hami songon anggaran dasar ni PSP-ta. Hata ni na matua i do na hudohonon nami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarbaen ni punguanta PSP, Tuhanta Debata manambai pasupasuna. Ia, songon i ma sian hita PSP, pasahat hami. Boru ni huria i, sian tongatonga ni huria i. Di las ni rohanta tama hita mandok mauliate tu adopanna. Anggiat ma tutu di ulaonta sadari on martamba-tamba las ni rohanta, nang di ari na mangihut pe tongtong ma ditambai Tuhan silas ni roha di hamu. Suang songon i di amang si Hasibuan, ro do hami amang sian punguanta, Punguan Ama Maranata. Paboahon na dohot do hami di bagasan las ni roha amang di ulaonta di bagasan sadari on. Sai Tuhanta ma na manumpahi saluhutna di angka ulaonta di bagasan partingkian on, nang di angka ari na mangihut pe, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna tu hamuna. Ditambai Tuhanta tongtong silas ni roha marhite hahipason. Marhahipason hamu amang dohot inang. Asa anggiat di angka ari na mangihut boi hita marlas ni roha ro tu bagas joro i laho mamuji pasangaphon goarna na badia i. Molo tung songon i pe amang, sian tongatonga ni hita punguan ama, otik so sadia na boi tarpatupa sian dos ni rohanta di tapatupa. Sai mangkorhon las ni roha ma di tongatongamuna. I ma jo sidohononnami di hamuna hasuhuton sian hami punguan ama. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. I ma na marsiala na mangalap pasupasu pardongan saripeon ianakkonta sian hurianta nangkaningan, ba ulaon las ni roha. Semoga ma keluarga ni halak on ke depanna keluarga na bahagia, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Songon i do di anaknami dohot parmennami. Na marrumah tangga on pa selalu marsikola, ndang adong na marnatammat. Tarsongon sada solu di bagasan tau, ingkon hot do mangkolei. Molo sala mangkolei, oleng ma solu i. Nang songon i do nang di parrumatanggaon. Molo sala hamu sahalak, sala do duansa. Jadi siala ni i, di na mandalani rumah tangga, selalu kerja sama, selalu marsisungkunan. Asa sada ma rohamuna tu joloan ni ari, tarlumobi di amang si Hasibuan dohot inang si Dedi. Amang dohot kaka, selama on, kebetulan hamu hurang sehat. Jadi marbingkas di ulaon sadari on, ala nung marhasohotan i on anakta siangkangan on, sai malum ma sahit sian pamatangmuna tu joloan ni ari, sai ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari, pasupasuon ni Tuhan, tamba ma angka rejeki di tongatonga ni keluargamuna. Ba tung pe songon i na boi tarpasahat hami hata tu amang dohot kaka dohot tu anaknami. Dison ka, adong do dipapungu hami anggaran dasarta. Ba molo nilaina nga diboto kaka, hita do na patupahon, jala hita na manjalo. Jadi molo tung na sai pe, manang na sadia, manang na otik godang na ipasahat punguan i na atas nama punguan i na GKP i, las ma roha ni kaka manjalo. Ba angkup ni on ka, adong do siluanami ende hera pujipujian, baen sangap di Debata, ba tamba ni hera poda ma on di tongatonga ni keluarga ni anakta on. Ba tung pe songon i na boi atas nama punguan i na GKP i, na boi hupasahat hami, ba mauliate ma hami punguan i na, mauliate. Tarlumobi ro rohanta, keluarga ni ompungta, nang songon i keluarga ni hurianta sian DKP. Jadi dison amang dohot inang, ro do hami sian punguanta i, ima punguan sektor 2, na dohot do amang mambentuk dohot inang. Alai ala di bagasan parsahiton amang dohot inang na saleleng on, hera jarang dohot. Alai pos rohanami. Mulai partingkian on, sai dipasupasu Tuhanta ma hita, tu joloan ni ari on na boi do hita rempak marguru dohot marende di tongatonga ni huria i. Jadi nang songon i tu anak niba. Nunga las be rohanami saluhutna anggia. Na saleleng on sai ho do, sai hera dileseng-lesemi hami. Jadi mulai sadari on anggia, ala pangula ni huria do bapanta on, angka udamu, angka tulangmu. Jadi songon pangidoan ni amang parhangir nangkaning, adong ma nian hamu mangihuthon jejak ni angka udam, tulangmu sian tongatonga ni bagas on. Asa lam marsangap Tuhan i, asa lam tamba las ni roha ni natuatuanta on, ima abang dohot angkang. Jadi abang, sesuai dohot pangidoanmu, molo tung adong pe annon na tarbahen hami sada ende, ba las ma roham manangihon, sai anggiat ma tutu songon hata ni ende i annon parngoluanta tu sahat tu saleleng ni lelengna. Mauliate. Puji ma Jahowa i, Jahowa i. Puji ma goarna i, goarna i. Dongan sahuta, natuatua ni huta, pemerintah setempat. Parhobasa ma, parhobasina dohot naposo. Huta on. Parhobasa ma, parhobasina, naposo ni huta. Huta on. No, no, no. Molo tung adong dope na hurang lobi. Noma di hamu hasuhuton. Di parhobas nami, adong dope na salah nai, asa suru hamu. Parhobas nami, adong dope. Holan indahan i be. Indahan jo sapiri. Di amanta na so na mambagi sampar on. Molo tung pe songon on di parroha nami anggi, las roham da. Boha ma angka hita-hita do na songon on. Jadi molo tung pe otik so sadia on, ba las ma roham manjalo anggi. Jala on, ndang utang ni abang on da, dohot kaka. Na jelas on utangmu do. Alana ho nga mandalani be ho mambuka rumah tangga na baru. Ingkon gabe sipelajaranmu nama anggi muse mangadopi angka ulaon na laho ro tu joloan ni ari on. Jadi di bagasan tingki on, nang pe songon on di haroro nami anggi, las ma roham, songon i ma abang nang kaka da, mauliate ma. Hasangapon ma di Tuhan siparholong roha i, ala asi ni rohana na manongtong i. Paluahon hita sian haholomon i. Taruli pasupasu sondang hatiuron i. Tung sai uli do parsarian i, sai sitiruon angka na i. Sai pasude ni sude holi. Angka na denggan i, antong taula ma sada ni roha i, asa tung tarbarita sahat ro di bariba, rohanta gabe sonang luhutna do ture. Uli do, uli do, sada ni roha, sai sonang, sai sonang tu na matua, tarsongon ndang sonang ditobus Tuhan, holong pat, holong pat, leleng ngoluna, tapuji Tuhanta, tapuji Ibana, tapuji goarna, goarna i. Anggiat ma hita margogo, mangula lomo ni rohana i. I ma tutu, i ma tutu da, i ma tutu, i ma tutu da. Uli do, uli do, sada ni roha, sai sonang, sai sonang tu na matua, tarsongon ndang sonang ditobus Tuhan, holong pat, holong pat, leleng ngoluna, tapuji Tuhanta, tapuji Ibana, tapuji goarna, goarna i. Anggiat ma hita margogo, mangula lomo ni rohana i. I ma tutu, i ma tutu da, i ma tutu, i ma tutu. Horas. Songon i ma amang parmusik. Gabe, Tulang. Hah? Oh, i do. Bukan cerita burung. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Di angka naung leleng tahirim i, naung leleng tapangido i, dipatulus Debata. Alani i sian hami dongan ni inongmu, amongmu, sa-STM, dohot do hami marlas ni roha di na pajongjong pardongansaripeon ho. Alani i hangoluhon ma hata naung pinasahat ni Debata marhite naposona nangkin. Ai tua i do di ho, jala i do gabe sulusulu di langkam. Jala na pasti, molo di hutanta on do ho, tor dohoti ma muse annon tu STM ate. Unang pola manumpang be tu bapa dohot tu oma. Suang songon i ma di abang nami, sian do hape ibana. Dohot di kakakku da. Na, lok ma i nasida. Las sian roha nami, las situtu roha nami, donganmu sa-STM. Nga marhasohotan be si Dedi. Dohonon nami, lam singkop ma tua jaloonmu tu angka tingki-tingki na naeng ro, marhite ianakhonta on. Mardomu tusi ma, sian hami, donganmu sa-STM, dipasahat hamu ulaon tu hami di ari-ari na salpu di na martonggo raja hami. Hita. I ma dipasahat hamu laho mananggung jawabi panghobasion di tonga-tonga ni ulaonta sadari on. Abang, angkang, sian nasa gogo dohot na huboto hami, dohot roha nami, nga hupatupa hami. Molo tung sai marna hurang singkop dope, rap martangiang ma hita ate. Asa lam tu dimposna, asa lam tu dasipna, di angka panghobasion, di tonga-tonga ni luatta on, di tonga-tonga ni STM-ta Lumban Bea. Marudut STM-ta Lumban Bea, na laho sipasahaton ni STM tu hamu, halashon hamu ma i. Sai pangke hamu ma i tu angka na ringkot, sai hansit ma i pangkeonmuna tu sira jala tonggi ma i tu gula. Jadi sidohonon nami hata parpudi, tung songon i pe na boi hupatupa hami sian donganmu na sa-STM. Sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami. Urupi hamu ma hami marhite musikmuna i, asa hujalang hami bona suhutta. Raja bolon, di partingkian on, ro ma hami anggi dolimu marhite di angka paradaton i mandapothon hamu. Ala balga do sinamot ni borunta i hujalo hami sian si raja ni amangborunta, raja i Hasibuan. Ndang hum roha nami molo holan hami na mamparsaulihon. Alai molo tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami patandahon na sisada boru hita, sada pangalean boru hita tu raja i Hasibuan. Las ma roha ni raja i, didok natuatua, sititi sigompa tali golang pangarahutna. Molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami saotik sian sinamot ni borunta i, asi ma roha ni Tuhanta, digohi ma marhite pasupasuna. Sidok boti ma hami raja bolon. Mauliate ma di hamu anggi doli nami marga Situmorang. O, jolo dipasahat do? O, pasahat hamu ma. Nunga dipasahat hamu tu hami tintin marangkup i, i ma sinamot naung nijalomu sian pargellengonta marga Hasibuan, jala ndang pulut rohamuna, sahat do tu hami sinamot na godang i, dihamauliatehon hami ma i, anggiat ma tu joloan ni ari on sisada urdot hita, sisada tahi hita, mangihuthon, patihuthon ulaon ni raja ni amangborunta. Molo tung hami parjolo di pudinami ma hamu, molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna, sisada ulaon ma hita di raja ni amangborunta marga Hasibuan. Songon i ma dohononnami tu hamuna angginami sada panggabean namboru marga Situmorang tu raja ni amangborunta marga Hasibuan. Jala adong dohononku saotik tu berengku dohot borunami dison. Lumobi ma di borunami, molo berenami on mulai sian haetehetehonna rap do hami. Tu borunami adong dohononku saotik. Molo di jolo ni bapanta on, boru Tumorang ma ho ito. Alai molo di jolonami saluhutna, boru Galingging ma ho. Jala porlu ingotonmu hatangkon. Ndang boi dohononmu tu hami, bapa uda ndang boi. Bapa tua pe ndang boi. Ingkon among do dohononmu. Molo nunga didok ho among, nga diboto jolma ba i bahwasana tulang ni amantam. Jala pos rohanami, hami angka tulangmu. Ala leleng nyo berenami siangkangan on marhasohotan, sion do holso ni lengku dohot ibotongku. Ingkon sibuat dame ma hamu na dua. Ingkon lam sehat ma lengku dohot ibotongku marhite ulaonta di bagasan partingkian on. Ingot ma hatangki boru, molo saonnari otik do dohononnami hata. Alana molo godang i dohon hami, ndang tarjalo ho i boru. Pos ma roham, sai adong ma tingki na naeng ro marsogot muse, boi dohononnami hata tu borunami da. Alai ingot ma pesanki, ingkon among ma dohononmu tu hami. Tu hami angka tulang ni bere on, among ma didokkon, molo tu nantulangna, inong ma dohononmu da boru da. I ma hatanami. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Songon i ma hata sian hami, tulang sijalo tintin marangkup, marga Sigalingging. Mauliate ma raja ni haha doli di ulaonta, lumobi ma di ulaon ni pamoruonta di partingkian on, asa sahundulan ma hita. Gabe ma, boha dos rohanta angka raja doli, ise ma na maminta gondangta. Ia, pandenami. Nga marsipasahatan angka na uli na denggan i hami dohot hadolinami marhite di paradaton i, naeng marsisalangan ma hami. Patupa damang ma di hami gondang na uli. Gabe jala horas. Di denggan ni basana na tongtong mangiring-iring huhut mamasumasu ngolu dohot ragam ni ulaonta, lumobi ma di las ni rohanta di partingkian on, di naung singkop anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmu, manjalo pasupasu pardongansaripeon sian tongatonga ni huria i, marhite naposona. Angka raja ni amangboru, di partingkian on ro ma hami hulahulamu mandapothon hamu, lumobi ma di amangborunami, namborunami, laenami, ibotonami, simatua ni borunami. I ma di na pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu, na digoari ma i ulos pansamot. Tangiang pangidoannami ia tu angka ari na mangihut di ibotonami, laenami. Asa samot ma na uli, samot ma na denggan. Anggiat jumpa songon pandohan ni natuatua: Andor halungka tanggo tu gumuk lombu, andor hatiti tanggo tu mogo horbo. Di tangiangnami hulahulamuna tu angka ari na mangihut, nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku. Patogutogu pahompu, anggiat sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat solu ni togu tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Asa sahat be ulaon ni borunami na gabe helamu, na gabe parumaenmuna, anakmuna gabe helanami. Gabean ma hita jala horas, jala tongtong ma dipasupasu Tuhan. Amang pandenami, naeng pasahathon ulos pansamot ma hami tu lae dohot ibotonami. Asa patupa damang ma gondang na uli. Gabe jala horas. Talian tolu hali. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho aek silasapon, pasahatonku ma tu ho ito pinaribo. Mangido tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helangku, borungku nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Na pasiding ma parsalisihan, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Horas. Horas ma tutu rajanami. Nang borunami, asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon ma angka patanggumu di hamu, ada ma roha ni Tuhan, ni roha do hamu, roha ni ma tambai ma. Di hamu helanami dohot borunami. Tongtong do marulahula hita mandok mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i. Mangalehon tiur ni ari dohot las ni roha di ulaonta apala sadari on. Amang hela dohot ho boru, sadari on ma ari na bersejarah di hamu. Hudokhon hami ari na bersejarah, ala sadari on ma resmi hamu manjalo pasupasu parsaripeon i, parrumatanggaon i, sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Sarannami di helanami, borunami, molo ngolu on na jelas ingkon adong do gelombangna. Alani so tung hea hamu martangiang, ndang adong alogo di parrumatanggaonmu. Alai martangiang ma hamu, boha do asa Debata na mangalehon angka gogo di hamu na laho mangalugahon rumah tangga i. I ma na parjolo. Na paduahon, ala jaman teknologi do on, hea do tartonton au di Facebook sada ama na bercerita tu angka donganna. Ia ho, hamu na dua heran do au mamereng, ninna. Ho sada koma do gajim, alai ma bahagiamuna. Ho pe dua koma do, Alai hubereng hamu sangat bahagia. Hape au ualu koma. Alai holan jumpa tanggal 8, galau. On molo taselami, na berarti ndang adong dos ni roha di rumah tangga i. Alani i ingkon pangkeonmuna dos ni roha songon jamita sinangkin i. Apalagi di ho boru, molo huparrohahon hami do simatuam na hurang dihasihaton. Asi ma roha ni Tuhan, tu joloan ni ari on ditambai ma hahipason di amangboru i dohot di namboru i. Alani i ingkon malo do ho laho paturehon i, ai gabe ho nama boru manang gabe sihahaan. Atik pe huboto hami naung adong angka naung sohot anggimuna. Alani i huboto do nian na burju ho ito. Alai lam paburju ma tu joloan ni ari on. Suang songon i manang di helangku, huboto do tulus roham. Ai manang na piga-piga taon na lewat naung mardongan-dongan hamu. Alai dipatomu Tuhanta do gabe marrongkap hamu. Alani i pos do rohangku molo di huta on laengku, helangku, songon na nidok ni natorop sinangkinan i, boi tutu hamu gabe pangganti manang mangihuthon jejak ni amangboru niba, gabe rumah tangga na marsangap ma antong hamu tu joloan ni ari on. Alani i hupasahat hami ulos dison, ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu Tuhan hamu. Sai songon torop ni rambu ni ulos on ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa Asa balintang ma pagabe tumundalhon tu adoan, arimuna na dua gabe molo tong hamu na marsipaolooloan di bagasan rumah tanggamuna. Emma tutu. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak hamu, tubuan boru, donganmuna ma i tong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Tabaen ulaon on, leleng ma antong hamu mangolu, dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Songon i ma hasahatan ni ulos na boi hupasahat hami tu hamu helanami, borunami. Adong na naeng sipasahatonmuna? Baen ma amang na hombar tusi sipasahatonnami. Gabe, gabe. Boru hasianku, boru si cantik-cantikku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon uli nama ho, borungku na hasian. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rongkapmi si Hasibuan i. Di mangajana on, jangkon ma pasupasu ni natorop i, pir ma tondi. Burju ma ho borungku, pature siadopanmi. Sai unang lupa ho inang, manuhuk simatuami, asa Mulai sadari on, hot ma ho di rumah tanggamu. Marsogot ulahononmuna ma adat. Alani molo laho amang hela tu paradatan, mandaro ma pangkeonmu amang ate, sai las ma dagingmu, las nang partondionmu. Songon i ma pasahat hami, pasahat ma. Binasa na di Tuhan i, tung so boi sirangon i, pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Hela na burju. Horas. Sude do hita sasintongna manjalo parhitean ni pasupasu sian hulahulanta. Alai taringot di ulos toho i, molo tung pe songon i na boi tahalashon sian hulahulanta, na sude ma hita dapotan uli. Pitu nai ma on ate. Ulos toho on. Mangarade ma ison. Haha ni hela Ama Citra Hasibuan. Anggiat jo pasangap pandohan ni nangkin natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma gabe si raja ni amangborunami, boru ibeberemuna, di naung tangkas hami hamu huida hami marsipaolooloan. Ima tutu rajanami. Ia. Ia. Ia, tapadenggan jo kursi on, songon na so pas do huida on. Ai ni on pe na adong aha on, sandaranna on. Tapajolo ma, amangboru. Ison ma hamu inang tua dohot amang tua. Buat hamu ma ni on, ni on. Ima di bagas ari na uli na denggan on, naung manjalo pasupasu sian bagas ni joro ni Tuhan i, ima helanami dohot borunami. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on gabe keluarga na denggan hamuna, gabe sitiruon tu joloan ni ari on, gabe contoh manang sipalas roha hamu di bagasan keluarga Hasibuan. Saluhutna tarlumobi ma di keluarga inti dison. Suang songon i nang di hami natuatuamuna, hulahulamuna, Situmorang Sipitu Ama, boru, bere dohot ibeberena. Jadi sai anggiat ma tutu angka pasupasu naung dijalo hamuna nangkin sian bagas joro ni Tuhan i, dohot angka pasupasu nangkining naung dipasahat ni angka tondong, angka hulahula tu hamuna, ampe ma i tu abaramuna, tuat tu simanjujungmu, las boan hamu ma i martongatonga ni jabu. Jadi tung songon i pe di haroronami, ima ulos, molo ulos on, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna, torop ma pinomparmuna, hatop ma hamu dililiti andormuna. Sai dipasupasu Tuhan ma saluhutna angka aha na pinangido rohamuna, hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Jadi, nga hupahuta hami ho boru tu marga Hasibuan. Gabe parsonduk bolon ma ho di margamuna marga Hasibuan. Gabe parumaen na burju ma ho di jolo ni sipatuam. Alani tarbarita ma goar ni Situmorang, na burju do boru Tumorang i ma ninna. Iba na adong hata ni angka natuatua, saobu do jambulan, didandeng gabe samara, di jabu na so jadi marhua, pasupasu sian hulahula, marsundusundu sai so ada mara, pasahathon ma Amanta na martua Debata. Amen. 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 Jadi pasahat ma ulos na ganjang on, ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang barita horas. Ima hatanami tu hamu na dua, Sai anggiat ma hatop hamuna di teatermuna ate. Ima tutu. Ndang pola perang. Gabe Ompung Doli, gabe. Gabe, gabe Ompung Doli. Situmorang burju-burju, Situmorang ganteng-ganteng, Situmorang banyak duit, ala Sintua Larudé. Situmorang burju-burju, Situmorang ganteng-ganteng, Situmorang parrude-rude inna le. Ala Sintua Larudé, ala Sintua Larudé, ala Sintua Larudé. Oi, oi, oi. Gabe sonang do bahenonku, jumpa-jumpa marbulan madu, desa siap mardalan-dalanmu. Gadingku na sataon, na baen parsiaminmu. Kota Jakarta i, na ingkon dalananmu. Palanga hita tu Ancol, marsalawar di dolok. Palanga hita tu Ancol, marsalawar di dolok. Horas. Horas, horas. Ia, baru cuma dia kolot, Kak. Iya. Mulak di Situmorang, Sipitu Ama. Dia pajumpang hamu di luat angka parserahan i. On ma hami Sipitu Ama. Lumban Pande, Lumban Nahor, Tuan Suhut, Tuan Ringo, Dori Mangambat, Sitohang Uruk, Raja Tubungna, Sitohang Tonga-tonga, Ompu Bona ni Onan, Sitohang Toruan. I ma na pitu i. Adong pandohan na mandok, siboru inda-inda, siboru indapati, na pajujung-jujung pinggan di hos ni mata ni ari. Na dison hami jongjong pinompar ni ompunami, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama, marhite sian dos ni tahi. Na parjolo, pasahathon elek sombanami tu amanta Mulajadi, asa di parsaripeonmuna di partingkian on, taruli ma hamu di pamatang, lumobi ma nang di tondi. Anggiat jumpa songon pandohan ni angka natua-tua, asa bintang na rumiris ombun na sumorop, di parsaripeonmuna, anak pe hamu diri, boru pe tung torop. Antong sahat solu ni togu tu bortian ni Tigaras, toho jorondang ni bulan, nga sahat manjalo pasu-pasu pardongan saripeon, ho parsaripeonmuna partingkian on. Asi ma roha ni Tuhan, gabean ma hamu jala horas, jala tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Sian pinomparnami, ompunami, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Patupa ma damang ma di hami gondang mula-mula, padomu ma tu gondang somba, las ihut ma tu gondang liat-liat. Gabe jala horas. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. Haleluya, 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 haleluya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. Haleluya, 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 haleluya. Horas. Horas. Di bona raja ni amangboru Hasibuan, saluhutna do hami pinompar ni ompunami Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama mangkalashon di ulaonta on. Gabe rajanami. Alai hombar di angka partingkian na so boi singkop, alai marhite holong i sahat do godangna 50 lembar. 50, rajanami. Iya, sahat ma na uli, sahat na denggan. Pasahat ma, amang hela. Dapothon amangboru. 50. Iya. Di bapanami na ro sian Sibolga. Puji Tuhan ma, on ma hami uduran pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang na adong di luat Sigalingging na hinaholongan ni rohanami on. Nian baritami hupasahat do saluhutna di hita keluarga besar, alai mardomu di sadari on godang angka partingkian nasida, jadi ndang boi rap dohot hami na laho mangadopi ulaonta di bagasan sadari on dohot angka angginta na adong di Sigalingging on. Jadi mauliate ma di Tuhan di joujou Bapa, laos dison ma hami rupani pasahathon di sude angka holong ni rohanami. Mauliate ma di Tuhan. Adong sada ende mandokkon, satu hal yang kami sampaikan. Tu ho boru dohot tu ho hela. Aha ma i? On ma hami pomparan ni ompungta, da, boru da. Situmorang Sipitu Ama nga iajari bapanta ho nangkaning, da. Apabila adong annon di kemudian hari, ai boru Tumorang dia do ho molo inna dongan, aha ma dohononmu? Ia, i do na hudokkon hami, unang maila ho da. Hami pe tong, ala so maila do hami mandokkon, baen na huabarihon hami mandok sisongon i. Jadi on ma hami angka bapakmu, omakmu, paribanmu, sude nga dison, alai molo tung so dison dope sude, tu angka tingki na mangihut, sai na pajumpang do hita muse, da. Jadi hami mandokkon selamat menempuh rumah tangga na baru. Satu hal, na naeng sidohonon nami sude, keluarga besar Sipitu Ama, holan sada do. Da? Ingot hamu nangkaningan hata ni Tuhan di gereja, tahe na pasahat ni amanta pandita? Ingot hamu do? Tarsurat di? Ahu ingot do jelas. Da? Huingot. Alai permu ma on. Aha ma idokkon disi? I ma Epesus 4 ayat piga idokkon tahe? Ayat 2. Ya, ayat 2. Ada tiga bumbu di sana yang kamu lakukan asa rumah tangga i bagak. Alai ndang sungkup holan na tolu i, ingkon tambaonmu jala ingkon patuduhononmu. I dia jolo patuduhononmu di antara ni hamu na dua suami istri, terus baru tu bapa, oma, orang tua, bahkan tu keluarga na humaliang, alai lumobi ma tu Tuhan. Aha ma bumbuna i? Bege hamu nangkaning amanta pandita i? Aha ma bumbuna sibaenonmu asa denggan rumah tangga i, asa bertahan rumah tangga i, teguh sampe uban ro di simanjujung? Aha? Puji Tuhan, dua dapotmu. Sada nai? Adong rendah hati, baru? Adong? Iya, baru? Ndang sungkup holan na tolu i. Ingkon patuduhononmu ma. Aha patuduhononmu idokkon? Kasih. I do da? Jadi adong do tong mandokkon, jangan dengarkan omongan orang. Adong do songon i, ingkon masuk akal do on ibagas roham da. I ma dohonon nami tu ho. Jadi molo tung songon i pe, di angka tipis ni angka silua nami, i ma holong nami, asi ma roha ni Tuhan. Da, marurat ma ho tu toru, tubu ma ho tu ginjang, mardangka ma ho tu siamun, tu hambirang. Las ma roha ni badan nang tondim, di silua na hupasahat hami, ndang adong nilaina manurut hami, alai yakin hami, sai boanon nami do ho di bagasan tangiang, asa boi na gabe rumah tangga na baru, rumah tangga na denggan, rumah tanggamu on gabe sipalas roha di hami angka natuatuam. Jadi, i ma sidohonon nami tu ho, amang na malo nami. Gabe, gabe, amang. Naeng pasahathon silua ma hami. Gabe. Tu hela dohot boru nami. Aha ma jaloonmu? Unang ma jolo au manjalo. Hubereng disi do ho ito. Tung tangkas do hulala Situmorang do na dison on. Na isi ni pe tong do. Unang pala dokkon ganteng-ganteng, ai tong do hupatuduhon hami bohi nami, olo. Iya. Situmorang, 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 ala Situmorang rube. Situmorang, ala Situmorang rube, ala Situmorang. nami, raja ni dongan sahuta nami natuatua na hati, partingkian on hupasahat hami ma mardongan sangap. Gabe ma jala horas. Di parhundul Simanullang, ala mamereng tingki hita, boha molo rap hita dohot dongan sahuta on angka amang. Gabe ma, alai songon on antong. Ala dipasahat nasida tu dongan sahuta. Dongan sahuta do di jolo, manang hamuna do di jolo? Masipatangkasan, eh? Daong antong. Eh? Horong ni hulahula nami. Lumobi ma di dongan sahuta nami. Molo siap pangidoan nami uli roha ni angka raja i. Molo boi nian angka raja bolon, hombar di angka partingkian ala dao do hutata. Sisada haroroan ma nian hamu angka raja bolon, hombar di angka parjongjongmuna i. Gabe jala horas. Tanda ni las ni roha nami, di naung ojak ho mardongan saripe dohot bere nami on si Hasibuan on. Jala tangkas do huudurhon hami on nangkin tu joro ni Tuhanta i mangalap pasupasu parbagason marhitehon naposona i. Alani i ndang ganjang dohonon nami angka bere maradophon hamu. Holan on do na laho dohonon nami di na mamungka keluarga na imbaru i hamuna, dos rohamuna. Jala tangkas do hubege nangkin molo berengku si Hasibuan on anak siangkangan on di amangboru nami. Alani i bere, bere hasian, ingkon sangap dos roham tu bere nami baoa. Alani aha i mandokkon hami, ingkon na gabe hamu do pemimpin di keluarga ni ala da nunga lam matua. I ma orang tuamuna lae nami. Tambana ma muse, hubege hami sian parhalado ni huria nangkin na mangalean hata poda maradophon hamu, sintua do ianggo simatuam baoa. Alai di bagasan partingkian on di na hurang sehat nasida, asi ma roha ni Amanta Debata, sai dilean ma tamba ni kesehatan di nasida asa ditorushon i ma hasintuan nasida i. Alani tong di tangiang nami ma on, sai sahat ma saluhutna di angka cita-cita ni bapa, lumobi ma nang cita-cita. Asi ma roha ni Amanta Debata, asa hatop ma hamuna di lilitan ni andormu. Asa tarida songon na nidok ni natuatua na mandok, tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamuna, donganmuna ma i antong sahat tu na saur matua. Asa dipantikkon ma hujur tu jolo ni tapian. Tu dia hamu mangalangka bere hamu na dua, sai tusi dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita on mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Alani i bere, dison hami angka tulangmu, pasahaton nami do annon tu ho ulos. Mangulosi ni badanmu ma on. Alai anggo tondim Tuhanta i ma na mangulosi. Asi ma roha ni Amanta Debata, ulos na ganjang on, ganjang ma barita gabe, ganjang dohot barita horas na begebegeon nami tu angka ari na naeng mangihuti. Ulos sitorop rambu on, torop ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. Ulos na hapal on, hapal ma pangkorhonna di hamuna da bere da, asi ma roha ni Amanta. Sidok boti ma hami sian keluarga Simanullang, alani i tambaanmuna ma, tibu adong dope laho sidohononmu. Pinuji Tuhanta, ala tu halak lae nami, ito nami, Ompu Senji Situmorang. Ala dohot do hamu di punguanta, di pomparan ni ompunta Tuan Delimang Simanullang Sibolga na humaliang. Jadi adong do tabaen seperti biasa di tiap-tiap punguan. Dari kita untuk kita. Tung sadia pe ito on lae, las ma rohamu manjangkon. Songon i ma hupasahat hami tu hamu dohot ulos sian punguan i. Sai Tuhanta ma na mamasumasu sude angka langkamuna. Sude angka rencana-rencana na denggan naung dipasahat ni angka hulahula tu nasida. Sai Tuhanta ma na mamasumasu keluarga na baru on. Botima. Sada gondang do annon laho pasahathon ulos on hita. Asa na menghemat waktu do hita da. Hupasahat hami ma tu bona tulang. Jadi mauliate ma ate. Jadi molo hami dohot anggi doli parhundul Simanullang, alai halak i ma tulang panangkas, so lehon hami ma tingki di halak i di jolo. Permisi sian dongan sahuta ate amang. Jadi hami ro do hami dison sian bona tulang dohot tulang ate. Molo angka tangiang i nunga marlipat-lipat ganda, tangkup ma partondianmuna manjalo i, asa marparbue i di angka tangiang ni natua-tua dohot angka situan na torop ate. Bere ate, molo hami sabotulna sian sara ni adat i, marpahompu nama hami tu hamuna. Ate. Anggiat ma tutu i dijalo Tuhanta i tangiang i. Sada hata ma hita ate inang, sian bona tulang dohot tulang. Ala dison adong do sian organisasi ni Toga Sinaga sektor 2, mungkin songon Raja i Simanullang, tong do pasahatonnami tu dongan tubunami parsektor 2. Na sahat ma tu da inang. Dison ro do hami, English, tanda do songon na nidok ni ompung nangkin, rap Sinaga do hami. Alai haroro ni ompungmu, bona tulang dohot tulang, hami sian tong do ompungmu Sinaga, sektor na ikuti ni umak. Jadi, parjolo ma tu umak dohot bapa. Pas do songon na nidok ni amang Manullang nangkin, ala dohot do hamu di punguan i. Songon dia pe anggaranta on sian hita do tu hita. Las ma rohamuna manjalo. Songon nidok ni natua-tua ma dohononnami da. Ditallik ma inna bulung ni salak manguhut bulung singkoru. Hatop ma hamu dapotan anak, mangihut ma dohot boru. Emma tutu. Habang ma simburuk, songgop tu durame. Molo adong hamu na dua na muruk, sada ma siboan dame. Emma tutu. Sahat ni so ate, asa tubu ngolu-ngolu. Sahat ni solu, sahat tu bontean na adong di Tigaras di Ajibata. Nunga sahat dijalo hamu pasu-pasu parbagasan sian bagas joro ni Amanta Debata. Sahat ma hamu tu panggabean, horas-horas, manumpak ma Amanta Debata. Songon i ma sian hami, Sinaga sektor 2. Mauliate. Pasahat hami ma tu dongan sahuta. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Tarlumobi di amang Situmorang dohot inang boru Manullang. Dison do hita amang, punguanta STM Saroha, lingkungan Simaremare 2. Jala adong do amang songon anggaran dasarta na naeng hupasahat hami di hamu. Sai diloas Tuhanta angka pasu-pasu, jala dapotan angka parsaulian hamu di ari-ari naeng ro. Songon na nidok ni hata na tua-tua, aek sihuru-huru, sampuran ni aek sihuru-huru, sampuran ni sigura-gura. Rap hita leleng mangolu, sesaat ma tu saur matua. Emma tutu. Jadi, siala ni i pinasahat ma tu inangnami, mengenai anggaran dasar dohot anggaran rumah tangganta, asa dipasahat ma, pasahat hamu ma. Asa dos rohamuna, satahi saoloan hamu, laho mamungka mahliga rumah tanggamuna da inang da. Ate, inang da, songon hata ni na tua-tua na didok disi. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tubu ma boru na boi mansari, jala anak na boi panungkunan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sesahat ma tu bontean. Leleng hita mangolu, sesahat ma tu panggabean, tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma na. Jadi amang parbuat katundi, na nijou manogot, nigora botari. Baen damang ma musik. Musik apa? Aha ma ate? Apa? Na hombar tusi ma. Stay tune lah, stay tune. Na hombar tusi. Ayo. Jadi, songon i ma, las i ma na pangidoannami. Mauliate. Siadari, tulang nami, hulahula ni bapa nami na marhahamaranggi, hulahula na martinodohon. Raja nami, paloas do hami mangido jala mangelek mangalap sangap tu raja i, hulahula nami sijalo tintin marangkup. Raja nami, angka tulang na basa dohot di angka nantulang na uli lagu, di jolo partogu i, di pudi pargonggom pandohan ni angka na matua. Molo pe tung umpudi annon raja nami, raja i, i ma hulahula nami sijalo tintin marangkup, raja i Sigalingging dohot di angka rombonganna. Raja nami, ndang tung na mangorui sangap ni raja i. Ala hamu do na manogu beremuna on martonga ni bagas. Alani tung pe annon umpudi raja i, las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni partondionmu. I ma elek dohot pangidoan nami tu raja i. Sidok boti ma hami. Mauliate raja nami. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, bona tulang, bona ni ari nami. Hugoar sada-sada ate. Bona tulang nami raja i Pasaribu, bona ni ari nami raja i Lubis Tanjung, tulang nami Siagian, hulahula ni bapa Siregar Pardosi, hulahula na martinodohon Pasaribu, Sirait, Butarbutar, Lumban Gaol, Sipahutar. Songon i ma nang di hulahula ni naposo, raja i Sipayung dohot Sijabat. Amang raja, inang soripada, angka nantulang, angka ompung doli, ompung boru, mamereng di angka partingkian, tung so mangorui sangap ni angka raja i do. Asa sapardalan ma nian raja i di angka panjouon nami, di sudena angka hulahula na hugoari hami sinangkin i. Sidok boti ma hami, hupasahat hami partingkian on mambahen alus dohot di joujou di angka rombongan ni raja i. Parjolo ma nangkining bona tulang nami raja i Pasaribu. Manggora ma hamu raja nami. Na gabe ojahan parrumatanggaonmuna, i ma na gabe sinjatamuna, i ma na gabe sitioponmuna di na mamungka rumah tangga hamu na dua. Hata ni Debata na mandok di si Josua i, ianggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Di ho, anakku Dedi, ingot ito, jajak ni bapa, ndang boi ho parhalado apala parminggu na burju ho da ito da, parrohahon bapa i do oma i, ho do siboan goar da pada. Songon hata ni situatua ma dohonon nami, tubuan laklak, tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Pinatikhon hujur ma di topi ni tapian, tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Patolu hali hami, asa tubu ngolungolu, sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean. Nunga sahat, nunga saut ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean. Emma tutu. Dison dipatupa hami ito, otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, las ma roham, songon pandok ni na matua, tintin ma na tinopa, golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Mauliate, hupasahat hami. Nangkin songon na nidok ni adong nami marga Pasaribu, anggo hami ompung do. Jadi ro do hami, Dedi. Molo dison tulangmu do ahu. Bereng jo son, Dedi. Jala torus do hujujui ho mangoli. Jadi on ma, las ma roha nami. Jadi ro hami sian Porsea, Parsoburan, ompungmu. Sampai udan on ate. Holan sada do sidohononku ho, bere dohot itongku, hata ni jamita i do sinangkaning na naeng sidohononku tu hamu na dua. Ala nunga hubereng be laengkon dohot itongkon. Jala hami pe jelas do itanda ho hami na saleleng on. Ingkon lemah lembut ho boru. Bereng simatuami da ito da. Holan i do na naeng sipodahononku tu hamu na dua. Ingkon lemah lembut jala sabar. Jala ingkon burju ho ito. Hami ompungmu do hami sian Parsoburan. Mauliate ma, itambai bapakku ma ah. Enak kuboto. Hulahulamuna Sijabat. Laho pasahathon las ni rohanami tu hamuna. Jadi mulai sadari on ito, las ma rohamu ito, alana holsom ma salpu be, ndang mangoli be holsom i. On ma sadari on, mulai marsogot, sehat ma hamu na dua da. Ima tutu raja nami. Jadi hami Siantar mewakili do da. Asa malo nami. Asa jumolo ngolu partondion i dilului pahompu nami on. Baen jo musikna unang lalap di arta portibi on. Unang lalap di arta portibi on. So binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu sambulan. Na manonton haso Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu angka ompung doli nami, angka ompung boru nami, tulang nami, nantulang nami saluhutna. Angka ompung doli, angka ompung boru, ingot do hami sijanji jala ndang lupa hami itona. Di angka poda na uli, meme na denggan tu hami angka pargellengonmu saluhutna. Didok na matua, ndang ala ni balga ni puli asa puli ni Simamora, ndang ala ni balga ni angka na uli umbahen marlas ni roha. Raja nami, angka ompung doli, angka ompung boru, tulang dohot di hamu angka nantulang nami saluhutna. Molo tung pe holan tangan nami na siuk, simanjujung nami na unduk ro mandapothon hamuna. Songon dalan nami manghamauliatehon angka na uli, angka na denggan naung pinasahatmi angka ompung doli. Las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni partondionmu. Asa jumpang songon pandohan ni situatua. Ndang sundat pulung. Ndang sundat pulung, nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum ala sibahenon ni tangan na so sadia. Naeng ro ma hami maniukniuk dohot manombanomba hamu. Raja nami, angka ompung doli, dohot di angka ompung boru nami, tulang nami, nang di angka nantulang nami saluhutna. Mangarade ma hamu angka raja nami, sidok boti ma hami angka gelleng on. Mangarade hita. Nunga, amang pande nami. Gabe. Laho borhat hami maniukniuk, manombanomba angka ompung doli nami, ompung boru nami, tulang dohot di angka nantulang nami saluhutna. Baen ma amang na elek na somba i. partingkian on, manjou ma hami di hulahulanami Tintin Marangkup, Raja i Sigalingging. Suang songon i do angka pariban ni omakmu. Di partingkian na denggan na uli on, las situtu rohanami di na marhasohotan ho, di na mangalap boru ho. Alana, boasa hudok songon i, ho ma pahompu ni omak na umbalga. Ho ma pahompu ni omak na umtua. Alai ingkon marumur ma ho di ginjang 30 taon, asa dapot sirongkap ni tondi. Las situtu rohanami. Di siala ni i, sidohononnami, songon tulangmu saalaman do hita, marsipedadan do hita torus. Perbaiki sikap, perbaiki sifat di hari kemudian. Tinggalkan angka na hurang di masa dolidolim, nunga sohot be ho, so sian haposoon, hot ma ho di parrumatanggaonmu. Sidohononnami, anggiat ma manumpak Amanta Debata, hatop ho dililiti andormu, asa pintor las roha ni bapa nang songon i dohot uma. Da? I ma songon hata sian ahu, tamba ia ma saotik, Bang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate di partingkian on, di na sehat hita mangulahon ulaon on sampe songon on botari. Anggiat ma sampe tu na sae annon tong diramoti Tuhan hita, jala sampe tu na sae rumah tanggamu tong diramoti Tuhan. Ima tutu. Artina, unang dao sian Tuhan, ualu pe nga marrumah tangga. Molo selama on, mungkin si Dedi manang boru niba jotjot mangasahon diri sendiri, jarang ke gereja mengadukan apa yang ada padanya kepada Tuhan. Tetapi setelah berumah tangga, belajarlah untuk mengadu kepada Tuhan. Baen ma Tuhan i pangalualuan terakhir. Molo misalna, molo manginjam hepeng iba, laho tu jabu ni si A, ndang dapot. Laho tu jabu ni si B, ndang dapot. Laho tu jabu ni si C, ndang dapot. Laho tu jabu ni Tuhan i, pasti dapot. Nah, itu dia, berarti Tuhan i pangalualuan terakhir, tetapi tetap juga dialah pangalualuan pertama. Ya kan? Pangalualuan pertama imana. Alai molo so dapot be, tong muse alualuanku imana. Tuhan pasti berpikir untuk memberikan apa yang kita inginkan. Jadi di kerjasamanta secara khusus, lam pahot ma i denggan baen, manang boha pe haduan hasilna, mamereng disi ma i. Alai denggan ma baen i. Didok jolma i nga tarulang inna. Jadi dalam waktu dekat harus ke sana lagi. Ya kan? Nah, mauliate ma di Tuhan, dialualuhon ho angka alualum on tu nantulangmu, akhirna kita capai jalan keluar sehingga terjadilah seperti ini. Las ma roham, ndang adong be dalanmu mardandi tu tulangmu, ndang adong be dalanmu manombos tu tulangmu. Saonnari sudah tercapai cita-citamu. Ya kan? Nah, ho pe boru, molo adong kesalahan ni si Dedi, alualuhon tu hami. Jonok do disae jabu ni bapa. Alai molo jabungku dao, manobrang tao do ho molo laho tu jabungku. Alai i pe ingkon jotjot do hamu ro tu jabungku. Da? Nah. I ma kira-kira sahat ni hata sian hami, anggiat ma tor dililiti andormuna hamuna di ari na naeng ro. Mauliate. Silua ni tangan nami on, anggiat ma mamasumasu Amanta Debata di bere nang boru nami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Molo songon waktu tu hahaanggimuna, tarlumobi ma tu pinompar ni ompunta si Raja Sitempang, Sitanggang, Sigalingging, Manihuruk, Sidauruk, songon-songon i ma dohot pinompar ni ompunta si Raja Naiambaton na adong di tano Sigalingging on. Songon i ma dohot boru berenami, boru ni Parna, asa hosok hita saluhutna. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma itongku dohot laengku patogu-togu pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Ia songon i ma tu hamuna berenami, sidadi dohot borunami. Apala di tingki on tutu hamu nunga marhasohotan be tu hamu bere dohot boru. Sai anggiat ma tutu lam ditambai Tuhan di hamuna silas ni roha. Nangkin nunga godang angka pasu-pasu dipasahat ni angka hula-hulanta, hami pe dohot tulangmuna ndang pola ganjang dohononnami. Asa jumpang ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa jongjong ma ruma ijuk mandompakkon ruma gorga. Sai tubu ma di hamu tutu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Ima tutu. Asa aniang do pagabe na tinabo-taboan. Arimuna do gabe na marhula-hula marboru, asa lam ma olo hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bortian di Tigaras. Nunga sahat di ari sadari on, i ma ulaon na maradophon hula-hulanta marga Situmorang, songon i ma hula-hula saluhutna, sahat ma tutu gabe anjal, sahat ma tutu hita horas. Ima tutu. Jadi, hurasa pasahat hami ma jo ate, amang suhutnami ate. Dos rohanta rajanami. Manang na alusanmuna parjolo, manang songon dia do? Alai nang pe songon i, andor sai alusi hamu. Parjolo pasahat hami ma jo tu hahaangginami, pinompar ni Sitempang tu Sitanggang. Pandokmi ma nang pandokku, mauliate ma. Pasahat hami ma tu pinompar ni ompunta si Raja Naiambaton. Si Raja Naiambaton. Jadi, mauliate ma Bapa, tong ma songon on ni amang on, hatami ma hatanami, lanjuthon damang. Tong ma pasahat hami tu borunami, boru bere, bere saluhutna, boru ni Parna. Dos rohanta? Songon dia do? Manang parpudi ma hamuna, annon ma pasahat hami tu hamu. Paribanami. Mauliate gabe jala horas di raja ni hula-hulanami Sigalingging, di joujoumuna dipasahat hamu partingkian tu hami. Rajanami, raja ni hula-hula. Parjolo ma hamu, molo annon dung simpul hamu angka raja ni hula-hulanami, pasahat hamu ma partingkian tu hami borumuna dohot beremuna. Sidok boti ma hami. Mauliate gabe horas. Jadi sonari, apa, dulu, dulu. Jadi songon i ma jo amang na malonami. Asa pasahat hami ma jo sipasahatonnami tu pargellengannami on. Baen dang ma jo gondangna, gondang ni si Raja Parna i. Mauliate. Padan ni Raja Naiambaton i, ima padan na so boi oseon. Jadi mauliate ma, sebelum sahat tu hamu tulang Sianturi, parjolo sahali hurasa hupasahat hami ma jo parjolo tu boru nami, baru sahat Sianturi. Ate, dos rohanta. Tarlumobi di angkang baoa nami, angkang boru nami, i ma marga Hasibuan, tangkas do di tingki on, ro do hami angka paribanmu, sian pomparan ni Ompu Japan dohot Ompung Franklin. Toho do ulahonon nami do songon hata na matua i, tanggo inna bibir ni hirang, na niaetan ni tangan do. Tanggo do hita marpariban, molo marsilienan roha, huhut marsilienan tangan. Raja doli, angkang baoa, boasa songon on parjongjong nami, sipata ruhut ni adat ingkon songon i do. Molo pamuli boru ho, hami tarjou do di siampang na ualu sahat 16. Ala molo pangoli anak ho, ndang tarjou hami angka paribanmu, di ruhut ni tutur ni adat. Alana ingkon mangihut raja ni hulahula do hami. Jadi di tingki on, boha di angkang baoa dohot angkang boru, molo tung songon adong pe dijonggor simalolong taripar i jolomuna na niihuti ni angka paribanmu. Ba pos ma rohamuna annon manjalo, boha baenon angkang baoa angkang boru. Na rap manaon do hita situasi ni ekonomi. Molo tung songon on na boi tarpatupa hami sian angka paribanmu, molo di buku on 2.350.000. I do asa gabe hata na matua nama gabe tangiang di tongatonga hita, sisada anak sisada boru. Asa tinitip ma nasa tinompa, hodong ma lais ni ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa ni keluarga ni Ompung Japan dohot Ompung Franklin, boru bere, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Udut tusi di angkang baoa dohot angkang boru, gabe tangiang nami, asa martinangi Amanta Debata na martua i sian habangsa na badia i. Asa andor hadungka ma inna, patogutogu tanggo manogunogu horbo. Andor hatiti ma inna tanggo diuhut manogunogu lombu. Asi roha ni Tuhan na martua na marsangap i, dilehon ma di hamu nang saur matua, huhut ma nian patogutogu pahompu. I ma tangiang nami sian pariban sude tu hamu. Jadi di ho anakkon nami, Dedi Mangasahula dohot parumaen. Molo di balga ni roha nami, di gok ni roha nami di tingki on, on nga leleng tarpaimaima. Jadi anak hasian, molo sanggoarmi pa Mangasahula. Dison ho anggia dung marripe ho, margogo ho mangula ulaon ni tanganmu. Mangoloi ma ile Debata tano di ulam, molo tung martigatiga ho mangomo. Ala huhut tusi unang lupa. Ho ingkon mangasahon tangiang ni raja ni hulahula do anggi. Jala dison hupangido tu ho anggi, boa baju ni da angkang baoa angkang boru. Ho do na maboi manogu keluarga Hasibuan. Bapa sintua songon pandok ni angka dongan. Molo tung pe ho marhuta di huta Sigalingging on. Molo tung pe ho mangaranto hu tano Baribatao, ingot ma, marhaposan tu Debata ma ho anggi. Jala ingkon do ho gabe sintua da anak hasian da. Jala pangidoanku ingkon parhata do nian ho. Ala huhut tusi tangiang nami tu ho anak hasian dohot tu parumaen. Asa habinsaran ma inna hapoltakan hananangkok ni mata ni ari, hasundutan ma ho hapoltakan ni bulan. Asi ma nian roha ni Debata na martua na marsangap i, jumolo ma nian ho mangabing anak si Jago Pansari, mangihut ma do boru sibuan pusuk siampudan. Ima tutu. Udut tusi ma anggia, molo pe mangula ho, muli hu sanggar da inna amporik. Jala hu ruang ma inna sangkatua. Molo tung mangula ho, mangoloi ma tano ulaonmu, sinur ma papahananmu, gabe ma angka sinangkap ni roha. Asa sahat di solu ma inna saut bontean i Tigaras, marhite asi ni roha ni Tuhan. Rundung do hami songon angka paribanmu, sai sahat ma ho tu panggabean, Asi roha Tuhan, gabe jala horas-horas. Amang na malo nami. Gabe pondoli. Hupangido saotik hamotongonmi dohot hagogoonmi. Tangkas diboto ho, tanggo bibiran ni hirang na iata ni tangan. Baen jo gondang i na hombar tu na marpariban. Setuju do baenonku, di do baenonku. Gogong. Goyang. songon i ma tutu pariban, di angkang baoa dohot angkang boru, tung i pe na boi tarpasahat hami angka paribanmu, asa dohonon songon hata na matua i gabe tangiangta, aringrang tuak na marhalto do di agatan ni robean. Horas ma hamu angka pariban nami manjalo asi roha ni Tuhan, sai tongtong ma tong tu gandana ni hami na mangalean. Sidok botima hami, pasahat hami partingkian on tu raja ni hulahula nami. Asa dok las be roha ma ate tutu i. Dok dilehon ho ate. Di pangulion ni, molo di lage-lage ni tutur hita mangkatai pahompu nai ma si Dedi. Kan i nuaeng? Nang songon i ma tu ho Dedi, pahompu, pahompu hasian. Na saleleng on tulang nimmu do tu hami, boi ma i pas ma i, hujalo rohangku do i. Alai molo mangkatai hita sian marga, margam dohot margangku, marompung ma ho tu au. Alana tulang ni omakmu do marga Sianturi, da bere, da pahompu da. Di siala ni i, dison ro do hami pahompu hasian, pahompu hamu na dua. Ro do hami mamboan ulos sitorop rambu. Anggiat ma tong songon torop ni rambu ni ulos on ma tong torop ni pinomparmu tu ari marsogot. Ima tutu. Da. Biasa dohot tong dohonon nai ma songon dohot na matua. Balintang ma pagabe, tumbuan do ulos sitadoan. Arimu ma gabe, ala tangkas do bereng hami hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Simonang-monang ma, songon i ma hata sian hami, raja ni amangboru Hasibuan, mauliate ma. Ulos sitorop rambu, baen ma jo si gondang sitortoran nami. Dilala roha nami, andorang so sahat tu ulos panogu ni berem on martonga ni bagas nami, martonga ni bagasta, tama do ra hami manghamauliatehon jumolo raja nami, andorang so ro hami maniuk-niuk dohot manomba-nomba hamuna, simatua nami raja i Sigalingging, hulahula nami Tintin Manangkup, ompung boru, songon i nang di angka ompung doli nami, nang di angka pariban nami saluhutna. Sidok boti ma hami raja nami ate. Gabe, amangboru. Asa huhamauliatehon hami jo. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamuna hulahula nami, hulahula Tintin Manangkup, raja i Sigalingging. Nang di angka ompung boru nami, ompung doli nami, raja i Sianturi. Songon i ma nang di angka pariban nami na mangalap boru Sigalingging. Ndang tarbalos hami saluhutna angka na uli, angka na denggan naung pinasahatmi angka pariban. Tanda ma jala toho ma songon nidok ni na matua, tanggo pinggol ni hirang, mansai tabo na marpariban. Ndang holan di pandohan hape, dohot do nang di angka pambahenan. Anggiat manumpak masumasu ma Tuhanta di tongatonga ni angka parsaoranta, di hita angka na markeluarga na marpariban. Tu angka ari na mangihut on, sinur ma angka na pinahan, gabe na niula, angka ianakhonta pe na metmet imburimbur magorang, na magorang penggeng saur matua. Songon i ma nang di tongatonga ni angka na manguduti angka parsikolaanna pe, dilehon Tuhanta ma habisuhon dohot hapistaran. Asa boi angka ianakhonta i gabe anak na hasea di tongatonganta, lumobi ma na marpangoluhon na habiaran di Tuhanta. Siboan las ni roha i di tongatonga ni keluarganta, lumobi ma siboan sangap dohot pujipujian di Tuhanta. Songon i pe panghamauliatehon nami angka pariban, tu hamuna di angka pambahenan na uli, angka na denggan i, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni partondionmuna, penggeng saur matua ma hita pariban. Sidok boti ma hami tu hamu angka paribannami. Songon i ma nang di angka hulahulanami saluhutna sijalo tintin marangkup. Rajanami, ingot do hami di janji jala ndang lupa hami di tona. Angka rajanami, simatuanami, ompung doli, ompung boru, pandohan ni na matua, artia mula ni ari, sipahasada mula ni bulan. Molo somba iba martulang, marnatulang, marompung doli, songon i ma nang di angka ompung boru, marhite tangi angka raja i, jumpang na jinalahan, dapot na niluluan. Molo tung pe tangannami na somba, na siuk, simanjujungnami na somba marompung hamu, rajanami, naeng ro do hami maniukniuk dohot manombanomba hamu. Las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni partondionmu. Sidok boti ma hami rajanami. Gabe, gabe, ma raja i. Amang pandenami, laho borhat hami maniukniuk dohot manombanomba hulahulanami tintin marangkup, songon i ma nang di angka ompung dolinami, ompung borunami saluhutna. Baen ma na uli angka na denggan, elek ma baen amang. Sude hita. Molo so boi pe ompung. Molo tingki marpesta adat i, marpungu ma sudena tondong i. Marlas ni roha ma sude disi. Disi manang raja parhata i, maranak nang parboru i, hulahula dohot tulang i, marlas ni roha i. Maranak nang parboru i, hulahula dohot tulang i, marlas ni roha i. Dung i mandokkon hata tulang i, ida ma angka hata poda i. Laos dipasahat ma ulosna i. Ida manang hata umpasa i. Boha di ho? Bintang na rumiris, ompung na sumorong, anak pe tung riris, boru pe tung torong, songon bintang di langit i. Bintang na rumiris, ompung na sumorong, anak pe tung riris, boru pe tung torong, songon bintang di langit i. Horas hamu amang, horas hamu inang, horas hita sude na pungu dison. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, leleng hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean i. Ndang suda bulung na so sangkop balian. Ndang suda angka um angka tulang, pambahenannami na so sadia. Na tutu. Asa tinaba hamu torang baen sopo di balian. Halak na burju marnatorang, ingkon dapotan angka parsaulian. Na tutu. Dung i mandok nami angka tulang, sai godang ma angka pinasuna. Asa balintang ma pagabe tumondolhon sitaonon. Arimu ma gabe molo laho ma gabe. Gabe, gabe. Diaek sibulbulon i, huta sionom hudon i. Disi na pallao ni ompu, Sisingamangaraja i. Didosa be hamu tu parjugatan on, tulang. Di hau do boruna i, boru lompian na uli. Dung i tarbunan ompu i, subang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i. Raja na marsahala i, tulang tu nampuna i. Hoda dohot tonana i. Horas. Ya. Ima tutu. Jadi songon i ma panghamauliateon nami, raja nami, simatua nami. Bere nami. Di bagasan partingkian on, pinajongjong hami angka tulangmu, Dedi dohot nantulangmu, laho pasahathon ulos sitorop rambu. Anggiat ma songon ulos on, ulos manogu. Aek sitiotio. Anggiat ma manogu angka pasupasu na uli on, pasupasuon ni Tuhan di tonga ni rumah tanggamuna. Anggiat ma nung marsimpul annon di ulaonta di bagasan partingkian on, di laenami dohot ibotonami, lambung hipas ma pamatangmuna. Molo tung songon on pe, bere dohot boru, na boi dipasahat hami tulangmu ulos manogu, ho tu bagas na marsangap jala na martua. Tangiang nami tu Tuhan, anggiat ma manogu anak on, manogu boru di tonga ni rumah tanggamuna, asa anggiat lam marlas ni roha hamuna mandalani ariarimuna marhite pasupasu ni Tuhan. Molo tung songon on pe annon ulos na tarpasahat hami, las ma rohamuna. Dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok, pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Manang tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita on diparorot. Ima tutu. Sahat solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta di bagasan partingkian on, sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Alani i ma amang na malo nami, naeng toguon nami ma bere nami martonga ni bagas, patupa damang ma musik na hombar tusi. Setia, setialah, setia sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apapun jawabanmu, untuk kasih setialah. Ia, hulam sangap jo di hita suhut Raja Hasibuan dohot di angka na marhahamaranggi. Di pomparan ni ompungta i, haha doli Sitompul, songon i ma di pomparan ni Guru Malok Sasipaposoran, nang di angka boru nami, angka na burju. Angka ito, angka amangboru, ndang mangorui sangapmuna. Holong do roha nami di hamu sahat ro di saleleng ni lelengna. Ate, ala ni angka partingkian on, tahasiati angka horong ni angka hulahulanta Raja Situmorang on, na mansai dao tu luat Sibolga nasida. Alani, molo tung pe annon di tonga ni bagasta hita marsipatariparan di angka na uli angka na denggan i, sahat ma angka pasupasu ni Tuhanta. Ake angka namboru da, unang pola dison. Olo da. Mamereng ma hita di angka partingkian. Asa tauduti, dison ma hita. Molo nunga singkop sian tonga ni bagas. Suhut Hasibuan na marhahamaranggi, Hasibuan, Hasibuan. Tapasingkop angka ulaonta di bagasan las ni roha. Tabereng partingkian, jam 7. Suhut Siabolonan. Di hita hasuhuton. Solop on, solop ni ise on? Oh, halo. Dijo, inang. Oi. Tulu pe. Diparade ma olopolop, olopolop. Ya. Sian ompung ma. Baru ulos sadari, dengkenta. Dua. Panggohi ma sian hulahulanta, songon na tapasahat sinangkining tu tintin marangkup. Dengkenta, dengkenta, borunta. Ndang adong angka hepeng possa. Harga-harga 2000.